zaj dab neeg tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Nws kuj hais tias nyob rau hauv nws lub yim neej, puag thaum ntuj ub nws tseem me tsis tau paub dab tsi, hais lus kuj tsis tshuav qhov me ntsis tsis tshuav tau meej. Es nim no luag nyuam qhuav pib qhib kev kawm ntaub kawm ntawv mas nim no nws nyob rau hauv ib yim neeg coob coob tas zog ces luag nim no tsis, luag tej me tub me nyuam coob coob ces luag cia mus kawm ntawv tag huv huv cia rau yus ces yog ib tug ntxhais thiab luag saib yus tsis tshuav rau nqi, ces luag tsis pub yus mus kawm ntaub kawm ntawv es luag nim hais tias nim no koj ces tsis pub mus kawm, lawv cov yog me nyuam tub thiab lwm tus ces cia pub mus kawm. Ces nyob rau hauv peb yim neeg mas nws muaj nyob rau ntawm peb lub zos mus kawm ntawv rau lub hoo yas ntawd ces yog plaub leeg, yog nyob li lawv pub kuv mus thiab ces yog tsib leeg, tiam sis lawv tsis pub es yog plaub leeg. Lawv cov tseem yau kuv me me es los yog tib lub xyoos tib phaum me nyuam los lawv yog tub ces cia mus kawm tag na, kuv yog ib tug ntxhais ces lawv tsis pub kuv mus kawm, lawv hais tias nim no koj ces niag ruam ruam thiab twb tsis tau txawj hais lus tau meej, es xyov puas muaj hnub txawj kawm tau ntawv ces tsis pub koj mus kawm es cia koj nyob zov me nyuam. Hais li ntawd ces kuv quaj quaj kuv yuav mus kawm ntawv thiab, es lawv twb mus lawm, es kuv yuav mus thiab ces lawv, kuv yog lawv tsis kam os, kuv yog cem cem tias nim no niag neeg ruam zoo li koj es nim nrog luag tej mus kawm ntaub kawm ntawv, nim no mus zov me nyuam tom teb, koj niam lawv tau tes ua teb koj thiaj tau mov tawg plab xwb os, tsis pub koj mus kawm ntawv. Hais li ces yus quaj quaj ces yus mus zov me nyuam tom teb. Luag tej ces luag nim hnav ris tsho tshiab tshiab es luag nim nqa ntawv nqa xaum es luag mus kawm ntawv. Ces yus niaj hnub niaj hnub mus tom teb yus mus, yus tseem me yaus thiab yoov tom yus voos qhov txhab, yus tej me kav hlaub tej taub hau tej nim mob kiag txhab los ntuj nag ntsuav yus twb mus tsis tau taus, yus niam nim niaj hnub tuav yus tes es yus niam niaj hnub luag yus mus tom teb es mus ua teb. Mus ces nim mus, nim no nim mus, mus no ua teb tsheej qas 10 tawm hnub 20 hnub ua tag ib daim teb ces mam los tsev ib ob hmo ces ho mus ua dua lwm daim. Ua li ntawd nkaus xwb ua ces yus xav xav txawj ntawv ces yus los tsev thaum twg ces yus nrog yus niam lawv los tsev ces lawv cov mus kawm ntawv los lawv los saib ntawv, lawv los twm ntawv ces yus nim nrog nim no lawv twm ntawv. No lawv twm ntawv ntau ces kuv yog nim cem cem tias niag poj ruam zoo li koj es tsis txhob mus nrog luag tej, nim no twm twm ntawv, nrog luag twm twm ntawv ces nim no mus voo luag, luag tsis zoo saib ntawv es tsis pub koj mus nim no nrog luag saib saib ntawv na. Mus ntau ces kuv rho pas rau koj ntag. Ces yus ntshai ntshai thiab ces yus tsum, yus nyob yus txav nrug, yus txav nrug es yus tsis mus nrog luag kawm es tsis muaj plhus nrog luag saib ntawv ces yus nyob yus twj ywm es yus tos kuv yawg mas haus yeeb os. Ces kuv tos kuv yawg mus haus yeeb lawm ces kuv mam li mus tuaj nraum lawv nrab qaum saib es xauj lawv twm es lawv twm tus twg lawv taw tus twg ces yus ntsia tus ntawd es yus twm lawv lawv qab. Yus twm twm lawv lawv qab ces twm twm ces txog rau no lawv tsum ces yus mam tsum thiab. Txog rau hnub lawv mus kawm ntawv ho yus ces kaj ntug tag kis yus rov mus zov me nyuam tom teb. Ua ntawd tas li xwb ces ua ua ces lawv kawm ib lub xyoo puag ncig rov qab los txog lub 12 hlis, lub no caij nyoog luag yuav xeem ntawv zaum ib ces no yus xav xav kawm ntawv ces yus nim ntsia ntsoov lawv mus kawm ntawv mas yus nim quaj quaj los lawv tej laus twb tsis hais li cas ces yus kav liam yus ua twj ywm. Ces dhau qhov ntawd los twm twm ntawv nrog lawv, twm twm qog qog lawv twm ntawv ces nim no lawv xeem zaum thib ib tag ces lawv rov qab mus kawm xeem zaum thib ob ces txawm muaj ib tug phooj ywg Hmoob Thoj hu ua Yias no, mas kuv tseem me ho nws mas twb tiav hluas nraug lawm. Nws twb tiav hluas nraug thawj pom, nws twb plig suab ne. Ces nws tuaj mus kawm ntawv ces nws pom kuv pheej no saib saib ntawv ces nws tuaj saib saib kuv saib ntawv ces nws txawm hais kuv tias, kuv mas lub npe hu ua Maiv Paj. Ces nim no kuv tus phooj ywg ntawd txawm hais tias, ab Maiv Paj, koj twb twm twm laib ntawv ces kuv sau ib co ntawv cia rau koj saib yom, rau koj twm. Kuv txawm hais tias ua li los mas, nim no yog koj kam ces koj kuj sau rau kuv twm. Yus mus kov lawv tej phau mos ntawv los kuv yog lawv cem cem ces yus tsis kov es yus nyob twj ywm xwb. Tus aib ntawd thiaj li sau tau ib co ntawv, maum ntawv thiab xab laj rau yus saib ces yus saib li ntawd. Ces nws muab tau ib tug xaum qhuav rau kuv sau. Cov xaum thaum ntawd mas nws tsis zoo li cov nim no. Cov thaum ntawd nws ua ob sab sib khwb, es nim no nws muab sau sau liav liav thiab. Nws twb muab yas, muab hlua pav pav rau xwb yus lam sau. Muab rau kuv sau sau thiab kuv saib saib ces thiab lawv cov mus kawm ntawv los kuv pheej nrog lawv twm twm ua si ces nim no sij hawm ntawd peb kawm ntawv ntawd mas peb tseem yog kawm ntawv xab maim nim no Vaj Pov, es peb tus nom Hmoob Vaj, Vaj Pov ntawd no saib xyuas peb txooj neeg haiv Hmoob ntawd tseem nyob peb lub teb chaws Nplog no na. Ces peb tseem yog kawm cov nws phiv tawm xwb os. Kawm cov nws phiv tawm xwb es tsis zoo li cov niag nim no. Nws phiv tau ntaub ntawv muaj muaj nab nais, muaj muaj ntsiab lus. Nws tus no nws sau nws twm, nws sau qhia hais li no lawm ces yeej hais tau ntsiab lus los tom txhais ua lus lawm. Nws tsis zoo li cov nim no niag lam hais phab nyas xab nab, lam hais ua dog ua dig xwb es tsis zoo, tsis muaj ntsiab lus dab tsi los lam hais kom me nyuam yaus paub tias ntawd hais li ntawd. Nws tsis ua li ntawd. Ces peb muaj, thaum ntawd mas kuv yawg lawv mas ua toj xeem na, kuv yawg mas tsis ua tiam sis kuv pog thiab kuv txiv lawv ua toj xeem. Ces kuv txiv ho ua huam nab tub rog thiab. Ces kuv txiv ces mus ntaus rog lawm tsheej qas ib ob hlis mam los, mus lawm tsheej nim no tog xyoo mam los. Es ib yam tias peb poob teb chaws kuv yawg, yus me nyuam coob coob, me nyuam tuab tuab ces peb khiav tawm tsis tau nrog Vaj Pov mus. Kuv yawg muab peb ntsaws rau qhov zeb qhov tsua, kuv txiv lawv ntsaws rau qhov zeb qhov tsua xwb es ntsaws ntsaws ces nim no tsov rog dhau tag ces tawm rov qab los ua teb, lam los nyob ua dog ua dig ua mov noj. Es cov me nyuam coob coob es me nyuam tuab tuab es mus tsis tau, es kuv yawg mas 10 leej tub os. Ces tib co nyuag me me quav naim xwb ces mam tawm rov qab los ua mov rau noj xwb thiab khiav tsis tau nrog Vaj Pov mus na. Ces peb thiaj li poob teb chaws thiaj li nrog Nyab Laj nyob. Ces peb nyob nyob txog rau yuav xeem paj yees thib ob ntawd xyoo ntawd ces yog muaj ib tug xib fwb khu hu ua, lawv cov Hmoob Lees tus ntawd mas yog tub Hmoob Ham, lawv cov Hmoob Lees Hmoob Ham ces lawv hu ua Pob Txus, ho peb cov Hmoob Dawb ces peb hu ua Txos, Khu Txos ntawd. Ces tus ntawd tuaj qhia ntawv ces kuv txiv thiab kuv pog lawv ua nom ces tuaj nyob rawv hauv peb lub tsev, mus qhia ntawv tas li txhua txhua hnub rov qab los nyob hauv tsev los ua ub ua no. Txog caij qhia ntawv ces mus qhia ntawv. Ces nws saib saib kuv nim no saib ntawv ces no yuav xeem zaum thib ob ces nws txawm hais rau kuv yawg hais tias, nws hu kuv yawg ua txiv no, nws hais rau kuv yawg hais tias, txiv, Maiv Paj zoo nkaus nws kawm ntawv, nws tsis tau kawm ntawv li tab sis zoo nkaus nws twm ntawv keej keej thiab nws twm tau tau ntawv ces cia kuv coj nws mus xeem ntawv seb nws xeem puas laib os, tsis laib los lwm xyoo cia nws kawm na, nws xav xav kawm. Ho yog hais tias ho laib los cia kom nws tau kiag kawm thib ob mas yom no. Ces nws luag luag, ib tug xib fwb Khu Txos ntawd mas nws ib lub suab luag luag tau lub suab soob soob ho luag lub suab nrov lug zoo cuag suab hluas nkauj tej tug suab zoo na. Es kuv yeej nco ntsoov nws lub suab luag os. Ces nim no nws txawm coj kuv mus hais li ntawd ces kuv yawg txawm tias, Ib tug, yog coj los lam coj mas xyov twb tsis tau kawm, nrhiav nws lam qw los vaj vaj xwb xyov puas yog laib ntawd os. Yog koj hais tias koj coj no los koj lam coj mus seb mas no ces nws txawm muab tau tus aib khu txos ntawd txawm muab tau ib phau ntawv thiab ib tug xom rau kuv ces kuv zoo siab ces kuv nrog nraim aib khu txos mus xeem ntawv ntag. Nrog nraim aib khu txos mus xeem ntawv yeej tsis paub txaj muag, mas yus xav xav kom yus laib xwb, yeej tsis nco qab txaj muag rau leej twg li. Ces pais ces kuv pais txog kiag rau ntawm hias ces nws hais tias kom kuv zaum qhov twg ces kuv zaum qhov ntawd. Ces kuv saib ntsoov nws nim no qhia ntawv rau sawv daws sau es xeem ntawv ntawd mas no kuv twb sau sau es tus phooj ywg Yias ntawd twb muab ntawv rau kuv sau thiab muab xom rau kuv sau, kuv twb sau sau, kuv twb sau laib thiab. Ces nws pom, nws sau rau tim kab ces yus pom nws sau tau tus zoo cas ces yeej sau tau du lug. Ces xeem tag, xeem tag ces nim no nws hais tias kom kuv ua ntej los nram tsev, peb lub tsev yeej nyob ze ze hoo hias thiab, kom kuv ua ntej los nram tsev nws tseem kuaj khab ne tso no ces kuv los tsev lawm ces kuv tsis paub li. Ces ib me chim nws los txog ces nws hais rau kuv yawg hais tias, Txiv, Maiv Paj mas kawm ntawv keej tiag tiag lauj. Nim no kuv lub hoo hias xyoo no, nim no cov me nyuam nav hias tseem poob 11 leeg, ho Maiv Paj tau thib ob kiag os, yog koj cia mus kawm mas ntshe tau thib ib lauj. Hais li ntawd ces kuv yawg hais tias, kuv yawg mam luag ib niag maum suab ces kuv yawg mam hais tias, Ob, me tub, es tiag los dag na? Tiag tiag hos, Maiv Paj ces tau thib ob kiag ntag lauj, yog koj cia mus kawm ntshe tau thib ib na. Tiam sis yeej tsis tau mus kawm ntawv nrog luag ib hnub luaj li cas li, es nrog lawv saib saib xwb es cia li mus xeem xwb tau thib ob kiag. Es keej tiag tiag os, lwm xyoo es cia nws mus kawm xwb toj kiag rau hoob ob xwb na. Ob, yog Maiv Paj mas ntshe yog hais tias tau mus kawm ntawv ntawm kuv ntshe yuav tau ua kuv ib tug nav hias keej thiab ib tug neeg muaj nuj nqis nyob rau hauv kuv lub hoo hias thiab nyob rau hauv kuv lub suab npe os kuv txiv. Hais li ntawd ces kuv yawg mam los puag kiag kuv ces kuv yawg mas zoo siab tas zog ces kuv yawg mas, Ho yog kuv tus me Maiv Paj Taum, kuv tus yawg mas hu kuv yawg Maiv Paj Taum. Kuv tus me Maiv Paj Taum os, yog keej npaum li ntawd cas nws yawg tsis cia nws mus kawm, yuav yuam nws mus ua teb ib lub xyoo no, nws tsis tau nrog luag kawm li, es nws cia li mus xeem es nws laib npaum li ntawd ces nws txhob tu siab, lwm lub xyoo nws yawg cia nws mus kawm os na, nws txhob tu siab os no ces yus teb teb tib tug qa ti ti rau yawg xwb ces tham li ntawd ces nim no yus cia li no zoo siab hais tias ntshe lwm lub xyoo tshiab ces yus yuav laib mus kawm lawm lauj. Ces laj laj tos lub xyoo tshiab tuaj es yus mam mus kawm. Es nim no sij hawm no ces kuv hais txij li no xwb na. Nim no lwm lub sij hawm kuv mam li ho rov qab pib dua hoob ob uas mus pib kawm hoob ob mus os. Es kuv txoj npau suav dab neeg no ces nws muaj ntau ntau ntev ntev na. Es kuv tseem yuav hais kuv tej dab neeg uas ntuj txawm teb raug ib txhiab ib txwm pog ntuj thaud los.